Okey, jadi sekarang ini kita masuki ke dalam bab kedua Filipi. Lah ini yang bab yang paling penting. Ia seperti menaiki gunung lah. Bab satu mempersediakan kita untuk melihat realiti semasa. Jadi untuk Paulus, ketika dia menulis surat ini, dia berada di penjara Roma. Dan dia cukup bergembira mendapat kabar daripada umat-umat Filipi. Sebab itu permulaan dia berterima kasih atas segala yang mereka telah berikan, dan dia juga memberikan mereka sokongan lah, moral, untuk beritahu mereka buat perkara yang baik, dan Tuhan akan memastikan segalanya disatukan dan dijayakan oleh Allah. Dan kemudian baru dia akan memasuki ke dalam keadaan semasanya. Dia berada di penjara, bagaimana keadaannya di penjara membantu atau ia sebenarnya tidak membantu dia dalam perutusan dia. Dan dia berkata, ia sebenarnya membantu. Walaupun dia berada di sana, tapi dia dalam dirinya merasa dia masih mampu untuk membuat perbuatan. Dan akhirnya dia akan berkata kepada umat di Filipi untuk meneruskan segala yang mereka lalui, walaupun kadang-kadang penderitaan akan datang. Sebab itu dalam bab pertama, fokus dia adalah sukacita dalam penderitaan. Sebagai katekis atau sebagai seseorang pun lah, siapa juga yang bekerja atau bertugas di gereja, kalau kita tidak pernah mendapat penderitaan, ada sesuatu yang tak betul lah. Mesti ada penderitaan. Itu bermakna kita melakukan tugas untuk Yesus. Itu juga menunjukkan kita harus bertumbuh dalam iman kita. Dalam bab 2 pula, pandangannya adalah bagaimana kita mempunyai sikap seperti Yesus sendiri. Jadi sikap Yesus ini penting. Jadi untuk Paulus, biasanya bab kedua ini penting, sebab mereka mempunyai lagu ujian tentang perbuatan Yesus itu dalam bab. Tapi yang penting juga adalah ayat 1 hingga 4. Sebab di situlah Paulus menjelaskan bagaimana kita ini harus mempunyai sikap. Jadi yang bab ayat yang pertama dan keempat itu penting sebagai persiapan. Jadi dalam Filipi bab 2 ini sukacita dalam pelayanan. Kita melihat bagaimana dalam pelayanan ini kita harus bersukacita. Jadi bab ini bertujuan untuk mewujudkan sifat merendahkan diri dan untuk mempunyai fikiran seperti Yesus. Jadi satu adalah kesatuan minda daripada berbuat dan berfikir seperti Yesus. Daripada cara kita fikir kepada cara Yesus berfikir pula. Yang kedua adalah kesatuan kehendak. Jadi untuk mengasihi dengan kasih Yesus. Jadi kehendak Tuhan menjadi kehendak kita. Inilah yang kita berkata setiap kali kita berdoa, Bapa kami, kita kata, jadilah kehendak-Mu. Jadi inilah yang kita cuba lakukan di dalam kehidupan kita. Dan yang ketiga adalah melakukan segalanya dengan kerendahan hati. Terutama sekali apabila segala aktiviti kita itu berjaya. Semuanya mendapat sambutan yang cukup hebat, harus berhati-hati. Jadi apakah artinya untuk merendahkan hati kita atau merendahkan diri kita? Yang pertama adalah melihat orang lain sebagai lebih baik daripada kita. Jadi mereka memang layak untuk menerima yang terbaik daripada kita. Yang kedua adalah jangan hanya mementingkan kepentingan sendiri sahaja, tidak tamak. Dan yang ketiga, memberi perhatian kepada kepentingan orang lain. Apakah yang diperlukan oleh orang lain untuk bertumbuh dalam iman. Okay. Jadi bab ini bermula dengan Filipi, ayat 1 hingga 4. Ini semua saya ambil daripada Alkitab Visi Bonio. Jadi kadang-kadang kita gunakan Alkitab yang berlainan, mungkin ayat-ayat berlainan sedikit. Saya ambil daripada Visi Bonio. Jadi oleh itu, jika ada galakan kerana bersatu dalam Kristus, jika ada penghiburan hati kerana kasihnya, jika ada keakraban dalam roh, jika ada lemah lembut dan belas kasih, sempurnakanlah kebahagiaanku dengan berkeadaan sejiwa, mempunyai kasih yang sama, sepakat dan bersatu hati.
Janganlah lakukan apapun kerana kepentingan diri sendiri atau keangkuhan. Dalam kerendahan hati, biarlah setiap orang menganggap yang lain lebih tinggi daripada dirinya. Tiap-tiap seorang daripada kamu, janganlah menjaga kepentingan diri sahaja. Jagalah juga kepentingan orang lain. Ini ayat 1 hingga 4 sahaja. Okay? Jadi ada orang, ini kita mungkin kenal lah. Jadi apa yang saya ingin berkata di sini ya, bukan untuk menunjukkan kesalahan atau kelemahan orang, tapi ia adalah baik kadang-kadang kita untuk menyadari lah apa yang kita lakukan. Jadi ada orang yang hidup hanya untuk memberi tanggapan pada orang lain atau mengembirakan mereka sendiri. Jadi kehidupan mereka hanya di sekitar diri mereka sendiri sahaja. Jadi sikap sedemikian hanya membawa persaingan dan konflik di komuniti. Jadi Paulus menekankan kesatuan rohani dengan meminta umat di Filipi untuk mengasihi satu sama lain dan menjadi satu dalam roh dan tujuan. Jadi apabila kita bekerja sama mengambil peduli akan masalah orang lain, kita menunjukkan teladan Kristus yang merasakan kesengsaraan manusia. Jadi dalam bahagian ini kita melihat Paulus sebenarnya sudah bermula pun dia sudah kata dalam segala jenis kehidupan, dimanapun kita berada, ada orang yang terlalu mementingkan diri sendiri. Ada yang tak kisah langsung tentang orang lain pun ada. Dan kemudian dia menjelaskan bahawa mengapa hal ini berlaku. Terutamanya di bandar-bandar atau bandaraya besar, masalah yang terdapat di sana biasanya orang adalah lebih memiliki aspek-aspek atau sikap yang memberi kepentingan kepada diri mereka sendiri. Jadi sebagai bandar kosmopolitan, gereja Filipi ini terdiri daripada orang-orang daripada pelbagai latar belakang dan lapisan. Jadi Lydia dikatakan seorang ahli perniaga yang kaya. Ada juga hamba perempuan yang digunakan untuk menilai atau mengetahui tentang masa depan. Dan juga pengawal penjara yang mungkin seorang Roma. Jadi dalam cerita itu sahaja kita melihat ada banyak watak-watak yang digunakan oleh Paulus. Jadi walaupun majmuk tidak ada bukti perpecahan besar lah. Persengketaan kecil ada, tapi besar tak ada, tak wujud di antara mereka. Jadi merendahkan hati memerlukan perspektif yang benar tentang diri kita sendiri. Ini tidak bermakna kita harus meletakkan diri kita di bawah. Jadi merendahkan diri atau merendahkan hati itu tidak sama dengan orang yang mempunyai low self confidence atau orang yang mempunyai penilaian diri yang lemah. Bukan itu. Ada yang terlalu malu, terlalu takut, tidak mempunyai keyakinan diri. Tidak, ia tidak bermakna begitu. Kerendahan hati bermakna saya boleh melakukan sesuatunya, tetapi itu bukanlah hak saya, bukan hak milik saya. Seperti Bonda Maria, kita boleh melakukan sesuatu atau semuanya dengan baik, tetapi kita merasa ia adalah kurnia daripada Tuhan. Sebab di hadapan Allah kita semua adalah pendosa, tetapi diselamatkan oleh rahmat Allah dan layak dalam kerajaan Allah. Jadi kita perlu menolak sikap mementingkan diri dan harus mengutamakan kepentingan orang lain. Jadi ada satu cerita lah, hari ini kita start dengan cerita lah. Ada seorang budak remaja yang sudah give up lah, dia putus asa. Sebab setiap kali dia buat sesuatu semuanya menempuhi kegagalan sahaja. Jadi dia pun menaiki satu gunung yang tinggi. Dan sebelum dia nak terjun untuk membunuh diri, suatu malaikat tiba-tiba muncul di hadapan dia dan berkata, kenapa kamu datang ke sini? Ini adalah kawasan aku. Dan dia kata, saya nak commit suicide. Saya nak terjun dan bunuh diri. Dan malaikat itu kata, tidak boleh. Kamu tidak boleh melakukan hal ini sebab kamu telah menceroboh kawasan saya. Saya akan menghukum kamu. Kamu mesti tinggal di dalam gua ini selama 50 hari. Selepas 50 hari kamu bebas untuk membunuh diri kamu. Jadi dia pun diberikan suatu gua dan dia tinggal di dalam sana. Semuanya telah disediakan untuk dia. Makanan, minuman, katil, semua ada. Jadi dia hanya tidur, makan, tidur dan tinggal di dalam sana selama 50 hari.
Selepas 50 hari habis, malaikat itu datang dan tanya dia, jadi sekarang kamu ini bebas. Kamu nak pergi terjun dan bunuh diri ke, kamu nak balik ke kampung? Yang dia cakap, saya nak terjun dan bunuh diri juga. Dan malaikat itu kata, okeylah, sekarang kamu kan sudah kata nak bunuh diri, okey, tak apa, boleh. Tapi mari, kamu ikut saya nak tunjukkan kamu 3 gua yang bertentangan dari gunung ini. Dan mereka pun pergi ke sana. Dalam gua pertama, dia lihat cantik gunung itu sebab dia dihiasi oleh lukisan yang cantik. Dan mereka masuki gua yang kedua pula, ada banyak ukiran-ukiran daripada batu, patung-patung yang cantik dalam gua yang kedua. Dan dalam gua yang ketiga pula ada banyak tumbuh-tumbuhan, bunga-bunga yang ditanam dan segalanya cantik di dalam gua itu. Dan budak itu pun merasa hairan kenapa tiga-tiga gua ini begitu baik dijaga orang. Kemudian malaikat itu berkata, semua ini dilakukan oleh orang-orang yang tinggal dalam gua ini. Setiap orang yang ingin membunuh diri, saya membawa mereka ke dalam gua ini. Saya memberikan segalanya yang mereka ada. Segala bakat yang mereka ada, saya cuba untuk menggunakannya. Dan orang yang menggunakan bakat mereka dengan baik, dalam 50 hari gua pertama, dia sudah melukis dan menghiasi gua itu. Dalam gua kedua pula, dia telah mengukir patung-patung yang cantik. Gua ketiga pula, masa 50 hari itu digunakan untuk membuat tanam-tanaman. Jadi semuanya menggunakan masa dengan baik dan selepas itu mereka telah tukar fikiran dan kembali ke kehidupan mereka. Tetapi dia berkata, ada juga orang macam kamu. Kalau kamu melihat dalam gua yang saya bagi kamu pun ada banyak barang yang kamu boleh gunakan untuk membina atau membuat sesuatu. Tetapi kamu hanya fikirkan tentang masalah dan ingin bunuh diri. Sebab itulah gua kamu itu kosong. Kamu tidak boleh berbuat apa-apa. Dan kemudian barulah remaja itu pun pulang. Dia sedar dia tidak menggunakan masa dengan baik. Jadi ini adalah cerita kita juga. Kadang-kadang apabila kita terlalu susah atau kita terlalu menderita, pelayanan kita itu terjejas. Kita tidak boleh bersuka cita dalam pelayanan. Sehingga kita tinggal seperti dalam gua yang kosong. Kita tak nak buat apa-apa. Tunggu masa saja. Katekis untuk 1 tahun ni, yalah ini tahun terakhir lah. Selepas ini saya tak nak buat apa-apa lah. Jadi apa kita buat? Kita tunggu sampai akhir tahun datang. Kemudian kita kata, okay Father, saya resign. So, kita hanya tunggu masa tetapi tidak menggunakan masa dengan baik. Okay? Jadi untuk kita hari ini, ini adalah salah satu daripada masalah yang rumit. Masalah yang besar sekarang adalah betapa mudahnya bagi kita untuk mengutuk dan menghakimi orang lain dan untuk melihat mereka sebagai tidak guna atau tidak bagus. Jadi dalam media, social media kita selalu lihat yang ini. Sekarang ini, kalau apa-apa, kalau orang buat yang melanggar SOP aja, semua menjadi viral. Semua pun kutuk mereka. Kadang-kadang memang apa yang mereka buat salah. Tapi kadang-kadang ada juga perbuatan mereka itu ada makna dia. Kenapa dia membuat sesuatu. Tapi kadang-kadang orang tak berminat untuk mengetahui alasan mereka. Kita semua pun akan kutuk orang itu sehingga kita menjadi wira. Santo Teresa Avila ini adalah salah satu daripada gergasi rohani. Dia hidup dalam kurun ke-16. Dan dia, walaupun dia menulis banyak buku-buku rohani, dia selalu belajar untuk melihat orang lain yang lebih kudus daripadanya. Setiap kali dia melihat seorang berdoa, dia akan berkata kepada dirinya, alangkah baiknya kalau saya ini macam orang itu, berdoa dengan setia, dengan ikhlas. Walaupun dia ini seorang yang baik, tetapi dia selalu melihat orang lain sebagai lebih kudus daripadanya. Ini memberikan dia sikap untuk merendahkan hati atau merendahkan dirinya. Jadi berfikirlah dan memilih dengan cara yang berlainan, yang berdasarkan kepada kasih dan kebaikan mereka. Itulah yang kita sepatutnya buat. Jadi kerendahan hati memerlukan perubahan dalam cara kita berfikir dan melakukan sesuatu.
Dan contoh terbaik adalah Yesus. Paulus meminta kita untuk meniru dan turut serta di dalam kerendahan hati Yesus ini. Okay? Jadi selepas memberi pengenalan ini, barulah dia memasuki kepada lagu pujian ini. Lagu penting ini ya. Ini juga dikenali sebagai kenosis. Kenosis itu adalah proses mengkosongkan diri. Self-emptying, dia mengosongkan diri. Jadi ayatnya adalah dari ayat 5 hingga 11. Hendaklah ada dalam dirimu pemikiran yang ada dalam Kristus Yesus. Dia yang sekalipun dalam bentuk Allah tidak menganggap kesetaraannya dengan Allah sesuatu yang harus dipertahankan. Tetapi dia telah mengetepikan martabat dirinya dan mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. Dalam keadaan manusia, dia telah merendahkan dirinya dan taat hingga kepada kematian, bahkan kematian di salib. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikannya dan menganugerahkan kepadanya nama yang di atas segala nama, supaya kepada nama Yesus segala-galanya berlutut, segala di langit, bumi dan di bawah bumi. Dan semua lidah mengaku bahawa Yesus Kristus ialah Tuhan, untuk mendatangkan kemuliaan kepada Allah Bapa. Jadi inilah teks dia. Jadi mari kita renungkan apakah erti atau apakah yang cuba dikatakan oleh Paulus di sini. Jadi ini adalah lagu gereja Kristian awal yang juga sama seperti kisah kesengsaraan hamba yang kita lihat pada bab 52 dan 53 Yesaya. Selalu bab ini diambil untuk Jumat Agung. Bacaan pertama, Jumat Agung. Ini di dalam lagu ini kita melihat bahawa Kristus sentiasa wujud bersama dengan Allah. Kristus adalah sama dengan Allah kerana dia adalah Allah. Walaupun Allah, dia menjadi manusia untuk memenuhi rancangan keselamatan Allah untuk semua orang. Kristus menjadi manusia untuk menebus dosa-dosa kita. Kristus secara sukarela mengetepikan hak dan keistimewaan ilahinya kerana kasihnya kepada Bapanya. Kristus wafat di salib untuk menebus dosa-dosa kita agar kita tidak berhadapan dengan kematian abadi. Allah memuliakan Kristus kerana ketaatannya. Allah mengangkat Kristus kepada kedudukan asalnya di tangan kanan Bapa, di mana dia akan memerintah selama-lamanya sebagai Tuhan dan Hakim kita. Jadi jika kita mengatakan kita mau mengikuti Yesus, kita mesti hidup seperti yang dia hidupi. Jadi adakah kita mementingkan diri sendiri kerana keistimewaan dan kedudukan kita, atau adakah kita melayani sesama tanpa berkira? Jadi kalau hari ini kita ini diletakkan di suatu tempat di mana kita mempunyai kuasa atau kebolehan untuk membuat keputusan, apa yang diberikan kepada kita itu mestilah kita gunakan untuk kebaikan umum, bukan untuk diri sendiri sahaja. Jadi sikap Yesus, Yesus mengosongkan diri menjadi hamba, menyerahkan diri sebagai korban dan bersabar sehingga Allah memberkati dia. Ini adalah sifat-sifat yang kita tengok dalam diri Yesus. Jadi Yesus tidak memegang keilahiannya, tetapi Adam ingin menjadi Allah. Jadi ini yang kita lihat dalam Kejadian bab 3 ayat 5, apabila ular itu pergi kepada perempuan dan dia cuba untuk membuat perempuan itu melakukan dosa. Apa yang dia kata? Kalau kamu makan buah daripada pokok ini, kamu akan menjadi seperti Allah. Kamu akan tahu yang mana baik dan yang mana buruk. Kamu akan menjadi seperti Allah. Tapi Yesus pula, dia tidak memegang keilahiannya. Dia sanggup mengetepikannya untuk menjadi seorang manusia. Jadi inikah yang kita cari juga? Ramai orang di dunia ini sekarang ingin menjadi ilahi. Apabila seseorang ingin memerintah sehingga dia mati, dia ingin menjadi ilahi.
Apabila seseorang hanya ingin membuat perkara untuk mendapatkan nama supaya dia diingat selalu. Ini semua adalah cara di mana kita ingin menjadi seperti Allah. Kita ingin mengukir nama untuk diri kita sendiri untuk ketamakan atau kepentingan sendiri ya. Macam para santo yang kita ada ini, mereka bukan menjadi santo atau menjadi orang yang alim sebab mereka ingin mendapat nama. Mereka melakukan segalanya dengan sikap merendahkan hati, tetapi Tuhan yang telah mengangkat mereka tinggi. Ini berbeza, mereka tidak mencari nama, nama yang mencari mereka. Okey. Jadi inkarnasi atau sabda menjadi daging itu membawa Yesus ke salibnya. Jadi Yesus adalah sebenarnya dalam bentuk Allah atau form of God dan persamaannya dengan Allah. Jadi Kristus ini merangkumi kalau kita tengok apakah komponen-komponen di dalam diri Yesus, kita lihat dia sebagai Allah, tubuh dan roh. Manakala untuk kita, komponen kita adalah hanya tubuh dan roh sahaja. Kita tidak ada Allah dalam diri kita. Ialah memang betul, selepas kita dibaptiskan, Tuhan telah mendiami dalam kita. Betul, tetapi kita ini bukan Allah. Jadi Yesus kekal dengan apa yang dia sememangnya dan menjadi apa yang bukan dirinya. Yesus dikenali sebagai tukang kayu kerana seorang tukang kayu mencipta dan membina. Dan Yesus mencipta dan membina alam semesta. Jadi kalau hari ini ya Yesus ini dikenal sebagai seorang tukang kayu, ia bukan secara sesuatu yang berlaku secara tiba-tiba atau tanpa erti ya. Pekerjaan yang Yesus melakukan sebagai manusia pun mempunyai erti yang cukup mendalam. Okay? Jadi penghinaan Yesus sampai kewafatan di salib. Yesus sanggup menerima. Kadang-kadang kita ini mempunyai had dia lah. Kita sanggup berbuat sesuatu tetapi apabila kita sudah sampai ke had, kita akan terserah. Kita tidak boleh teruskan usaha kita. Tapi Yesus teruskan juga. Okay? Jadi kematian salib adalah hukuman berat yang digunakan oleh Roma ke atas penjenayah berbahaya dan hamba. Jadi banduan akan dipakukan atau diikat pada salib dan dibiarkan untuk mati. Kadang-kadang mereka akan disalibkan kepala atas, kadang-kadang kepala bawah. Semua style lah. Mereka Roma ini terlalu kreatif dengan badan manusia di atas kayu salib itu. Mereka boleh buat apa juga yang mereka nak dengan badan banduan itu. Jadi ada kala kematian mengambil beberapa hari. Kematian biasanya berlaku akibat sesak nafas. Jadi Yesus ini tidak sengsara lama. Kalau kita lihat Markus hanya 6 jam aja. Pukul 9 mereka akan pakukan dia di salib, pukul 3 dia akan wafat. 6 jam saja Yesus akan gantung di salib. Jadi Yesus wafat sebagai seorang yang terkutuk. Untuk semua orang yang berdiri di Golgota, yang melihat kematian Yesus, ia adalah kematian seseorang yang telah terkutuk. Ia adalah seorang penjenayah. Mereka tidak melihat kematian Yesus itu sebagai suatu apa? Korban yang suci. Ini hanya datang selepas kebangkitan saja. Untuk orang-orang yang melihat kematian Yesus di Golgota, ia adalah kematian seorang yang sudah berdosa atau yang sudah dihukum. Itu sahaja, bukan korban. Jadi kita tidak boleh memasukkan pemahaman yang kita ada ke dalam pemahaman komuniti dasar atau komuniti awal. Mereka tidak tahu itu. Hanya selepas kebangkitan Yesus, bila mereka merenungkan apakah yang berlaku di sini, mengapa Yesus ini harus menderita dan wafat. Kenapa tiba-tiba kain di bait Allah akan koyak dari atas ke bawah, bukan bawah ke atas, atas ke bawah. Allah telah mengkoyakkan hubungan atau apa yang telah dipisahkan selama ini. Allah telah membukanya tirai
supaya manusia boleh kembali kepada Allah. Cukup bererti ya, insiden-insiden yang berlaku pada masa itu. Kadang-kadang kita tidak meneliti lah bacaan, tapi cukup bermakna insiden kematian Yesus saja, apa yang berlaku sebelum dan selepasnya. Jadi kematian ini juga adalah kematian bukan saja menyakitkan, tetapi juga memalukan. Mereka dilucuti semua martabat manusia dan rasa malu diarak untuk ditonton oleh semua orang sebagai amaran dan peningkatan rasa malu kerana ramai orang yang melihat. Jadi rasa malu adalah pengalaman yang sangat menyakiti. Rasa malu lebih teruk daripada kesakitan. Jadi apa yang kita lihat di sini memang betul. Katakanlah, kebanyakannya orang-orang yang disalibkan, mereka disalibkan dalam keadaan telanjang. Jadi sebelum mereka disalibkan, mereka akan dipukul atau digunakan paku di atas salib. Itu adalah cukup menyakiti, tapi itu bukan yang akhir. Mereka selepas itu akan ditayangkan atau ditunjukkan kepada semua orang. Jadi rasa malu adalah suatu pengalaman yang cukup susah. Katakanlah hari ini kamu mandilah. Satu orang melihat saja. Kamu rasa tak apalah, seorang aja lihat. Jadi malulah, tapi okeylah satu orang yang lihat. Katakan dia pergi panggil kawan dia. 2 atau 3 orang yang melihat. Malulah, tapi okey jugalah. Setiap kali kamu tengok 2-3 orang itu, kamu akan rasa malulah. Tapi cuba bayangkan kalau masa kamu mandi, mereka ambil video dan kemudian masuk viral. Seluruh dunia akan tahu. Jadi bila kamu keluar, semua orang akan pandang kamu seperti kamu yang melakukan kesalahan. Inilah perasaan malu. Jadi sebab itu dikatakan di antara rasa malu dan kesakitan, rasa malu lebih teruk. Jadi ramai orang yang bunuh diri apabila mereka ditangkap dalam skandal atau jenayah, ini adalah kerana mereka tidak boleh terima rasa malu yang mereka dapat itu. Tapi Yesus inilah yang dia lakukan. Dengan rela dia menerima hukuman yang paling keji ini. Kita dimalukan. Ramai orang suka untuk memalukan orang lain. Jadi bila kita buat sedemikian, kita sebenarnya melanjutkan kesengsaraan Yesus sendiri. Okay? Jadi inilah cara-cara lah bagaimana mereka disalibkan. Ada banyak style lah macam saya katakan. Terpulang kepada kreativiti para askar. Bagaimana mereka nak salibkan Yesus. Okay? Ini adalah cara bagaimana Yesus disebat pula. Kalau kamu tengok di sebelah kiri the whip atau sebat. Sebat ini memang teruk. Apabila mereka menggunakannya di badan orang, dia sebenarnya akan mengkoyakkan tubuh kamu. Dia akan koyak. Sebab itu yang orang-orang yang pernah menonton gambar The Passion itu oleh Mel Gibson, mereka sebenarnya cuba menunjukkan apa yang berlaku seperti yang ia berlaku. Ada bola di sana, bola metal ball, ada juga diikat bersama dengan tulang-tulang, serpihan tulang. Sebab itu apabila kamu sebat aja, dia akan melekat pada badan kamu dan koyakkan kulit kamu apabila kamu tarik dia. Cukup menyakitkan apabila disebat. Jadi inilah yang Yesus sanggup menerima sebab melakukan kehendak Tuhan. Okey. Jadi selepas ini apakah respon bapa dia, Allah bapa dia? Jadi Yesus menjadi sebagai manusia. Dia menepikan segalanya, dia mengosongkan dirinya. Kemudian hadiah yang diberikan oleh manusia kepada dia adalah kebangkitan di salib. Itu pun sebagai seorang hamba. Okey. Tapi apakah yang dilakukan oleh bapa dia sekarang? Jadi apa yang dilakukan oleh Allah bapa adalah kebangkitan, kemuliaan dan kenaikan ke surga. Jadi inilah cara Allah Bapa menunjukkan keagungan anaknya. Jadi dia memberikan Yesus nama di atas segala nama.
menjulang nama Yesus sehingga segalanya akan berlutut di hadapannya. Jadi siapakah Tuhan sebenar? Yesus atau Caesar? Bagi orang-orang di Filipi, mereka juga menggunakan nama Tuhan ini ya. Ini nama Tuhan ini ya. Harus kita faham ya. Tuhan itu digunakan untuk panggilan untuk raja atau orang-orang kenamaan. Mereka juga dipanggil sebagai Tuhan. Sebenarnya kalau kita ini pandai ya, uskup pun kamu tahu tak? Uskup pun kamu sebenarnya panggil Tuhan dalam bahasa Melayu saya tak tahu bahasa BM. Dalam bahasa Inggris lordship, lordship itu apa? Tuhan Dalam bahasa Tamil pun sama. Dalam bahasa Tamil bila saya pergi India pun dia berkata Andawar. Andawar itu Tuhan. Jadi mereka uskup pun mereka memanggil sebagai Tuhan. Jadi jangan main-main tahu Tuhan. Jadi perkataan ini ya tidak bermakna sesuatu yang besar. Orang-orang kenamaan, orang-orang di tempat yang betul, dia dipanggil sebagai Tuhan. Tetapi apabila Paulus hari ini meletakkan Yesus sebagai model untuk merendahkan hati, dia juga meminta orang-orang di Filipi, bandingkanlah. Kamu memanggil Kaisar ini Tuhan, tetapi adakah dia sanggup untuk mengosongkan dirinya? Adakah dia sanggup untuk melepaskan segala jabatan dia? Adakah dia sanggup untuk mati disalib untuk kamu semua? Dan adakah dia akan dibangkitkan oleh Allah? Dan dia bandingkan dengan Yesus. Dan dia berkata, Yesus sanggup berbuat semuanya. Tapi Kaisar tidak akan sanggup sebenarnya. Dan dia sebenarnya mencabar mereka untuk membuat keputusan. Siapakah Tuhan yang sebenarnya? Okay. Jadi di dalam Alkitab, kadang-kadang ramai orang, terutama sekali orang-orang yang tidak mengetahui Yesus, mereka selalu akan bertanya soalan ini sahajalah. Di manakah dalam Injil Yesus mengatakan bahawa dia adalah Allah? Jadi jawapan dia adalah dalam hari itu saya sudah tahu apabila Yesus berkata Bapa dan saya adalah satu, atau sebelum Abraham ada saya sudah ada. Okay, jadi ada teks-teks di mana Yesus sendiri mengakui bahawa dia adalah Allah. Dan kalau orang tanya di manakah teks di mana manusia atau orang lain yang mengatakan bahawa Yesus adalah Allah. Yang penting hanya dua sahaja. Satu adalah apa yang dikatakan oleh Thomas selepas kebangkitan. Dia berkata, jikalau saya tidak menyentuh dia, saya tidak akan percaya. Dan apabila Yesus muncul dan berdiri di hadapan dia, Thomas akan berkata, Tuhanku dan Allahku. Itu kali pertama seorang manusia dalam Injil berkata Yesus sebagai Allah. Jadi Yesus sebagai Allah untuk kali kedua kita lihat dalam lagu pujian Paulus ini. Walaupun dia sama seperti Allah. Jadi di dua-dua tempat ini, jadi kadang-kadang sebagai katekis kita juga harus tahu di mana petikan-petikan penting. Di mana Yesus dikatakan sebagai Allah, di mana manusia menerimanya sebagai Allah atau mengiktirafkannya sebagai Allah. Sebab inilah yang memberikan keyakinan kepada gereja awal untuk mempercayai dengan lebih mendalam bahawa Yesus ini memang Allah yang menjadi manusia untuk sengsara demi kebaikan manusia. Okay? Jadi Yesus hanya ingin menyelamatkan kita. Dia mencurahkan kehidupannya demi kebaikan kita. Dan jika kita merunggut, kita kekal dalam kesengsaraan. Bila kita puji, kita ditinggikan. Jadi ini betul. Setiap kali, seperti yang saya kata tadi, setiap kali kita menganiayai orang lain atau kita menyeksa orang lain, kita sendiri menyeksakan Yesus. Penderitaan Yesus berterusan. Sebab itulah dalam pertemuan Yesus dengan Saul, yang berkata, kenapakah kamu menganiayai aku? Kenapakah kamu asyik mengacau atau membunuh orang-orangku? Jadi Yesus melihat dirinya wujud di kalangan manusia. Apabila orang Kristian yang susah
Yesus susah bersama mereka. Sebab itu saya pun kadang-kadang sebagai seorang father, jika saya buat kesilapan atau saya tidak berlaku adil dengan umat atau saya marah umat tanpa sebab yang munasabah, saya takut tau. Sebab ada kala Tuhan bila saya tidur ke, bila saya berdoa, dia akan datang kepada saya dan bertanya, kenapa kamu marah umatku? Dan setiap kali Allah bertanya soalan kepada kita, tidak boleh menjawab. Inilah yang akan berlaku pada hari kematian kita juga. Setiap kali kita, sekarang ini kita rasa kita ini orang pandai, kita boleh pandai tipu hela ke, kita boleh pandai cari jawapan. Maaf, soalan apa pun kita boleh jawab. Tapi sila ingat apabila Tuhan Allah bertanya soalan, kita tidak boleh menjawab. Tidak boleh. Sebab kita akan menyedari kesilapan kita. Kita hanya boleh tunduk kepala sajalah. Sebab itu kita harus berhati-hati terutama sekali orang yang mempunyai pangkat atau kedudukan. Jika kita menyalahgunakan kuasa itu, kita harus menjawab kepada Tuhan. Satu hari nanti Tuhan akan meminta daripada kita penjelasan kenapa kita melakukan kekejaman terhadap orang lain. Jadi Paulus seterusnya mengenali monoteisme. Jadi inilah dia yang dikatakan sebagai teks monoteisme, di mana hanya ada satu Tuhan saja, satu Allah. Kita bukan Tuhan sekarang, kita Allah. Hanya satu Allah saja. Okey. Jadi Yesaya 45:23 dan Keluaran bab 20 ayat 5. Dua-dua pun cakap yang sama saja. Yesaya akan berkata, setiap lutut akan bertelut kepadaku dan setiap lidah akan bersumpah setia. Dan di sini yang unik dia adalah Paulus mengatakan yang di mana? Yang di atas bumi, yang di bumi, yang di bawah bumi. Yang di atas bumi kita tahu orang yang dalam keadaan santo, orang yang sudah bersatu dengan Tuhan. Mereka akan berlutut. Yang kedua adalah kita, orang di bumi akan berlutut. Orang yang di bawah bumi itu siapa? Orang yang sudah mati dan berada di Sheol. Atau kadang-kadang dikatakan orang-orang di dalam neraka juga. Apabila mereka melihat Yesus datang dengan keagungannya, mereka akan mengakui Yesus sebagai Allah. Walaupun pada masa itu sudah terlambat, tetapi mereka masih akan berlutut juga. Nah, itu yang pertama daripada Yesaya. Yang kedua daripada bab Keluaran, ini adalah mengenai hukum pertama, peraturan pertama dalam hukum Musa itu, perintah Musa itu. 10 kan, yang ini perintah pertama itu. Jangan sujud, menyembah atau beribadat kepada apa yang kita mencipta dengan tangan kita sendiri. Jadi dua teks ini adalah teks monoteisme, kepercayaan kepada satu Allah sahaja. Jadi Paulus sebenarnya merujuk kepada kepercayaan orang-orang Yahudi di sini. Jadi dalam buku Filipi jarang Paulus menggunakan teks-teks perjanjian lama sebab mereka ini tak tahu perjanjian lama. Tetapi di sini dia sebenarnya memberikan sejarah penyelamatan daripada sikap Adam sehingga bagaimana kerelaan dan kerendahan hati Yesus telah diberkati. Okey. Jadi kita kena tanya soalan ini setiap hari adakah kita ini bersedia untuk bertemu dengan Yesus? Adakah kita sanggup berlutut di hadapan Yesus? Saya share saya selalu berkongsi pengalaman saya bila saya kecil dulu pun saya rasa ada di antara kita di sini pun sama. Bila saya buat sesuatu yang salah, bapa saya jarang gunakan roti panjang, rotan jarang keluar. Apakah hukuman untuk saya dan adik atau kakak saya? Pergi dan berlutut di hadapan altar dan tangan mestilah buat macam salib. Sakit Jadi kadang-kadang saya terpaksa drama sikitlah berlakon kononnya sakitlah, masa itu saya tak boleh tahanlah, saya pengsanlah. Baru akan diberi kebebasan. Tetapi
pada masa itu saya tak faham. Sekarang ini kadang-kadang dengan rela nak buat. Jadi ini adalah cara berdoa yang paling baik. Cara berdoa. Posisi berdoa yang paling baik adalah kita berlutut di hadapan Allah. Ini adalah posisi yang paling baik. Bukan duduk, bukan baring dan tidur. Yang sudah tua, yang tidak boleh duduk, yang sakit, okeylah, saya fahamlah. Tapi untuk orang lain, jangan tidur dan berdoa. Nanti kalau tertidur dalam doa itu susah pula. Kita harus duduk. Duduk pun tak berapa baik. Kalau benar-benar nak berdoa daripada hati, atau bila hati kamu betul-betul pahit atau cukup dengan kesedihan, berdoa dan berlututlah. Kita akan dilihat dengan kerahiman oleh Allah sendiri. Okay? Jadi selepas memberikan kisah Yesus sendiri, Paulus kemudian kembali pula kepada mereka, kepada orang-orang Filipai, untuk memujuk mereka supaya mengikuti cara Yesus itu. Okay, jadi dari ayat 12, oleh itu saudara-saudara yang dikasihi, sebagaimana kamu sentiasa taat, hendaklah kamu mengerjakan penyelamatanmu sendiri dengan takut dan gemetar. Bukan sahaja ketika aku ada bersamamu, malah lebih-lebih lagi sekarang sewaktu aku jauh daripadamu. Kerana Allah yang bekerja dalam dirimu menyebabkan kamu berkehendak dan menjalankan kerja untuk keredaannya. Dalam segala perbuatanmu, janganlah bersungut-sungut dan berbantah-bantah, supaya dirimu tidak beraib dan bersalah, dan kamu menjadi anak-anak Allah yang tidak bercela antara manusia. Dalam zaman yang penuh tipu daya dan perbuatan songsang, maka terserlalah kamu seperti bintang dalam dunia. Berpegang teguh pada firman yang memberikan kehidupan. Dengan demikian aku dapat bersukacita pada hari Kristus kerana hidup dan usahaku tidak sia-sia. Walaupun sekiranya aku dicurahkan seperti minuman yang dipersembahkan sebagai korban dan khidmat imanmu, aku berbahagia dan bersukacita bersama kamu semua. Demikian jugalah kamu harus bahagia dan bersukacita bersamaku. Jadi ini adalah aspek praktikal pula. Dia meminta mereka untuk tetap kerjakan keselamatan kamu. Jadi ini menggambarkan bahawa seluruh gereja haruslah bekerja sama bagi menjauhkan diri dari perpecahan dan perselisihan. Ini tidak bermakna kita boleh mendapatkan penyelamatan atau berkat kehidupan abadi tanpa Yesus. Kita hanya diminta untuk bekerja sama dengan Yesus sahaja. Jadi orang-orang di Kristian di Filipai perlulah berwaspada dalam mentaati Kristus, kerana Paulus sekarang tidak ada bersama mereka untuk terus mengingatkan mereka tentang apa yang benar. Jadi untuk kita juga hal ini betul. Bagaimanakah kita tahu bahawa adakah anak-anak kita ini diberikan pendidikan yang betul, moral dan sikap yang betul? Kita tidak boleh tahu sehingga anak itu berada dengan kita. Hanya apabila mereka pergi dan hidup bersendirian. Bila mereka pergi ke college atau university, di mana tidak ada apa-apa arahan atau daripada ibu bapa, terutama sekali ibu bapa tidak ada di sana untuk melihat apa yang mereka melakukan. Cara anak-anak kamu itu menggunakan kebebasan mereka akan menunjukkan nilai-nilai yang telah ditanam dalam hati mereka. Kadang-kadang apabila anak-anak bersama kita, dia pergi ke gereja, ini tidak bermakna mereka sudah mengakui Yesus sebagai Allah. Dia cuma melakukan kadang-kadang kenapa? Kalau tidak pergi nanti ngeng ibu bapa sehingga satu hari sebab itu mereka pun ikut sajalah, pergi dalam gereja tidur ke, buat apapun tak apalah, asalkan ngengong itu boleh dielakkan. Tapi ini penting, apa yang kita lakukan apabila tiada orang yang mengawasi kita sebenarnya menunjukkan nilai-nilai peribadi kita. Okay, jadi sebagai katekis kita juga harus berhati-hati cara kita hidup, apa yang kita percaya,
dan apa yang kita ajar. Sekarang ini saya kadang-kadang merasa sedikit takutlah. Sebab ada banyak bahan di dalam internet atau YouTube dan ada yang mempunyai unsur-unsur yang betul sebelah, yang sebelah itu tak betul. Ini yang dikatakan sebagai ajaran palsu. Ini ajaran palsu ini susah nih diketahui ya. Sebab dia macam betul lah. Bila kamu baca mula-mula memang betul. Apa yang dikatakan memang betul. Tapi tengah-tengah itu dia akan simpang sedikit. Di situlah kamu harus tahu, ini sudah salah, ini bukan ajaran Katolik. Jadi kita harus berwasa, gunakan apa yang dikatakan di dalam internet semua boleh, tapi berhati-hatilah. Jangan kita mempercayai yang salah pula. Jadi Tuhan bekerja melalui kita dan dengan kita. Setiap kali kita melakukan sesuatu untuk Dia, Tuhan sebenarnya menghidupi diri kita. Dan kesengsaraan tidak sepatutnya mengejutkan kita kerana Allah sendiri menjemput kita untuk menyangkal diri, memikul salib setiap hari dan mengikutinya. Jadi seorang Katolik atau Kristian tidak boleh berkata, saya menjadi seorang Katolik sebab ingin kehidupan kekal bersama Yesus. Itu memang betul. Tapi dia tidak boleh kata, saya tidak mau salib ini. Tapi inilah yang diinginkan oleh Kristian hari ini ya. Ramai orang, semua pihak lah, saya tak nak kata orang apa, semua orang pun hanya inginkan Yesus yang melakukan mukjizat. Tetapi mereka tidak mau bersatu dengan Yesus di dalam kesengsaraan dan disalib. Tidak mau. Tapi kita harus ingat, kemenangan kita bukan di mukjizat. Kemenangan kita terletak di atas kesanggupan kita untuk memikul salib dan mati di Golgota bersama Yesus. Jadi haruslah kita melakukan segalanya untuk kebaikan orang lain. Jadi Allah tidak meninggalkan kita sendirian dalam perjuangan kita untuk melakukan pekerjaan Dia. Allah ingin membantu kita untuk taat kepadanya dan memberikan kita kuasa untuk melakukan apa yang Dia kehendaki. Untuk menjadi seperti Kristus, kita perlu berfikir seperti Dia. Jadi bagaimana kita boleh berfikir seperti Yesus? Kita harus meluangkan masa untuk merenungkan sabda Allah. Kita tidak boleh mengenali Kristus tanpa membaca Injil. Tidak boleh. Untuk mengubah keinginan kita agar lebih menjadi keinginan Kristus. Ini adalah suatu proses yang berpanjangan. Sedikit-sedikit, kita belajar sedikit-sedikit saja. Yesus tidak memberikan segalanya pada suatu ketika. Tapi berdampingi dan memberikan kita ajaran yang betul di sepanjang kehidupan kita. Jadi ini boleh dilakukan. Ini boleh menjadi realiti, tetapi apa yang berlaku? Kita memerlukan kuasa Roh Kudus. Kita harus minta bantuan dari Roh Kudus. Yang kedua, kita harus mempunyai pengaruh orang-orang Kristian yang setia. Kadang-kadang saya rasa kita ini terlalu memberi perhatian kepada para santo. Cuba bayangkan atau fikir, siapakah santo kamu yang paling kamu suka? Ada yang tak ada lah. Tapi kita kena lihat juga masa ini ya, orang-orang yang hidup pada masa ini, siapakah yang kita akan kira hari ini pada orang itu adalah sebenarnya seorang santo. Cara dia hidup adalah seperti cara Yesus sendiri hidup. Jadi kita memerlukan pengaruh orang-orang Kristian yang setia macam ini. Yang ketiga adalah ketaatan kepada firman Allah, bukan sekadar paparan sahaja. Jadi kadang-kadang tidak mencukupi kalau kita boleh menghafal Alkitab dan memberikan petikan-petikan yang menarik untuk mendapat pujian daripada orang lain. Kadang-kadang kita juga harus taat dan hidupi firman Allah itu. Dan yang keempat adalah, sanggupkah kita berkorban dalam pelayanan kita? Sukacita dalam pelayanan. Adakah kita ini seorang katekis yang sukacita? Selalu menunggu aja bila hari Ahad akan datang. Saya ingin sangat nak jumpa anak-anak saya. Saya ingin sangat nak memberi ajaran tentang kasih sayang Yesus kepada mereka. Jadi penting
katekis yang selalu bersukacita ini adalah katekis yang sudah menjadi saksi bagi Yesus sendiri. Okay? Jadi jika orang tahu perihal gereja, di mana umat selalu berdebat, bersungut-sungut atau gosip, mereka akan mendapat tanggapan yang salah akan Kristus dan Injil. Ini ya, saya jangan salah faham ya, saya cakap berterus terang. Masa saya berada di luar negara pun sama juga. Mereka berkata ada beberapa ministry atau kumpulan di gereja, mereka itu adalah pakar gosip. Mereka pergi ke rumah, bila mereka lawat orang-orang sakit atau pergi lawatan untuk rumah ke rumah pun, mereka asyik bersungut atau gosip saja. Apa yang mereka mendengar dari rumah A, dia bawa ke rumah B. Dari rumah B ke rumah C. Jadi mereka tidak membawa Yesus atau Injil, tetapi hanya bawa berita palsu saja atau gosip saja yang mereka melakukan. Jadi hari ini kita harus bertanya satu soalan yang penting. Adakah kita ini menyayangi gereja atau umat? Apakah jawapan kamu? Kamu sayang gereja atau kamu sayang umat? Kalau kita kata kita sayang gereja, kita sebenarnya menyayangi suatu institusi sahaja. Apabila kita kata kita sayangi umat, kita menyayangi semua orang yang berada di dalam gereja itu dan gereja tersebut. Jadi apabila kita selalu kata tak apalah, apapun berlaku pun kita mestilah mempertahankan gereja, sesiapa yang berfikiran sedemikian, kamu akan melihat umat-umat kamu akan tercicir. Lama yang akan meninggalkan gereja. Sebab kita cuba mempertahankan institusi gereja sahaja. Memang penting, tetapi jangan terlalu memberi kepentingan kepada gereja. Sehingga kesilapan atau dosa-dosa gereja pun kita tidak mau membangkitkannya. Ini adalah salah satu daripada kesilapan. Jadi kalau hari ini kita melihat kenapa negara-negara barat tidak mempercayai Allah atau gereja tidak mempunyai apa-apa kuasa atau tiada siapa yang hormat gereja, ini adalah kerana kita telah cuba untuk menjaga institusi sahaja. Kita tidak melihat orang-orang yang sengsara, orang-orang yang dianiayai oleh gereja itu. Tapi apabila kita menyayangi umat dengan secara tidak langsung, gereja disayangi juga. Okay? Jadi kepercayaan kepada Kristus harus menyatukan orang-orang untuk mempercayai Dia. Apa yang kita kata itu harus membuat orang mempercaya kepada Yesus. Jadi kehidupan kita harus dicirikan oleh apa? Kemurnian moral, kesabaran dan kedamaian. Supaya kita akan bercahaya seperti bintang dalam dunia yang gelap dan bercela. Okay. Jadi kehidupan yang telah berubah adalah saksi yang berkesan kepada kuasa firman Allah. Dan Paulus seterusnya berkata juga tentang bagaimana kehidupan dia telah mencurahkan sebagai persembahan minuman. Jadi persembahan minuman adalah salah satu daripada persembahan penting dalam sistem korban orang Yahudi. Banyak jenis korban yang dia ada. Dan ini adalah salah satu daripadanya. Hanya minuman akan dicurahkan. Persembahan minuman semuanya dia curahkan. Dia tak minum ya. Tapi ini juga persembahan ini juga boleh merujuk kepada anggur yang diberikan kepada dewa kafir sebelum acara umum yang penting. Jadi Paulus menganggap kehidupannya sebagai suatu pengorbanan demi kebaikan umatnya. Jadi apabila kita menyayangi orang yang diberikan Allah kepada kita, kita committed untuk melayani Kristus, kita sanggup atau rela berkorban untuk membangunkan iman orang lain, ia pasti akan membawa karunia sukacita kepada kita. Jadi proses mengkosongkan diri ini adalah proses yang berlaku sepanjang hidup kita. Terutama sekali apabila kita ini successful atau berjaya lah. Apa yang kita lakukan itu berjaya, harus berhati-hati. So kadang-kadang kejayaan itu boleh membawa keangkuhan juga. Kita menjadi sombong bahawa apa yang kita lakukan semuanya berjaya. Okay? Jadi selepas ini, jadi pada permulaan dia,
Paulus dalam bab 2 menulis tentang sikap yang patut mereka ada. Kemudian daripada ayat ke-5 kita lihat dia berkata bagaimana Yesus sendiri walaupun Tuhan menjadi manusia dan sanggup untuk wafat di salib untuk menyelamatkan kita dan Allah telah meninggikannya. Dan kemudian dia pergi kepada umat Filipi untuk memberitahu mereka supaya mereka pun teruskan usaha mereka dalam mencapai penyelamatan yang Yesus telah berikan kepada mereka dengan kesaksian mereka sendiri. Dan ia berakhiri dengan kesaksian dua pembantu Paulus pula. Yang pertama adalah Timotius. Timotius ini adalah salah seorang daripada rakan Paulus dalam perjalanan misi yang kedua. Banyak perkara yang dipelajari oleh Timotius daripada Paulus sendiri. Sekarang dia berkata, dalam Tuhan Yesus aku berharap akan dapat mengutus Timotius kepadamu dengan segera, supaya hatiku dihiburkan apabila mengetahui segala hal ehwalmu. Kerana tiada seorang bersamaku yang sama sepertinya dan bersungguh-sungguh mengambil berat tentang hal ehwalmu. Semua orang mementingkan hal sendiri, tetapi bukan hal yang kepunyaan Yesus Kristus. Tetapi kamu mengetahui kelakuannya yang sudah teruji. Seperti anak dengan bapa, dia berhikmat bersamaku dalam penyebaran Injil. Oleh itu aku berharap akan mengutuskannya dengan segera. Sebaik-baik aku mengetahui bagaimana keadaanku. Tapi aku yakin dalam Tuhan bahwa aku pun akan datang tidak lama lagi. Ini adalah mengenai kesaksian Timotius. Jadi dia cuba berkata di sini, Timothy sebenarnya mengikuti cara hidup Paulus. Dan Paulus meniru cara hidup Yesus. Okay. Jadi Timotius berada bersama Paulus di Roma ketika Paulus menulis surat ini. Alright. Jadi siapakah sahabat baik kita dalam perjalanan kita? Dalam perjalanan iman kita, siapakah sahabat kita? Kadang-kadang kita pergi shopping, ada sahabat. Kadang-kadang pergi pasar nak beli ikan ke, nak beli ayam ke, nak beli babi pun, kita ada rakan seperjuangan kita. Kadang-kadang rakan itu datang supaya dia pandai bagian lah. Dia tahu bagaimana nak kurangkan harga, kita tarik dia bersama. Jadi dalam perjalanan iman dan misi, siapakah sahabat kita dalam perjalanan kita? Jadi Paulus seterusnya memperhatikan bahawa kebanyakan orang-orang yang beriman terlalu sibuk menguruskan keperluan mereka sendiri dan tidak meluangkan masa melayani Kristus. Jadi orang yang asyik berkata, tiada masa, saya tak ada masa untuk ini, tak ada masa untuk itu, harus bertanya soalan ini, masa yang Tuhan berikan kepada kamu, apa yang kamu buat dengan dia? Sehingga kan kamu tak ada masa. Okay? Jadi jangan biarkan jadual kamu serta kebimbangan orang lain menghalang pelayanan Kristiani kamu dalam mengasihi orang lain. Okay? Jadi Paulus sebenarnya mempersiapkan Timotius untuk menjalankan pelayanan. Jadi siapakah yang kamu persiapkan untuk mengambil alih pelayanan kamu? Ini penting, ramai orang di gereja gagal dalam aspek ini. Mereka akan bermula dan melayani selama 30, 40, 50 tahun, tapi tidak ada pengganti. Untuk saya, mereka ini gagal. Mereka hanya buang masa gereja sahaja. Kalau tidak ada pengganti, kita tidak melakukan tugas Yesus atau tugas Paulus. Kedua-duanya mereka mempersiapkan diri untuk misi. Kerana selepas itu mereka melakukan misi tahap kedua. Tahap ketiga mereka berdampingi dengan rakan-rakan mereka yang mempunyai pandangan yang sama. Dan selepas itu pada tingkat keempat apa yang berlaku? Mereka meninggalkan pelayanan. Orang yang mereka latih itu akan mengambil alih. 4 tahap dalam setiap pelayanan. Bukan kita yang berterusan sehingga 50-60 tahun. Ada sesuatu yang tak betul lah. Kita terlalu lama dalam satu pelayanan. Kalau kamu sekejap sini, kemudian Tuhan memanggil kamu ke pelayanan yang lain, kamu pergi, itu berbeza. Tapi kalau duduk dalam pelayanan yang sama, itu sebenarnya tidak berapa baik. Jadi Paulus memberitahu orang di Filipi bahwa dia bersedia dengan apa saja keputusan perbicaraannya dan dia akan mengantar Timotius kepada mereka dengan maklumat tersebut. Jadi Paulus bersedia. Kalau hidup, bagus. Kalau mati pun bagus. Yang mana satu saya nak pilih, saya pun tak tahu. Tapi Paulus memang
terbuka dan bersedia. Okey. Yang kedua adalah kesaktian Epaphroditus pula. Okey, jadi ini adalah orang sebenarnya dia dari Filipai ya. Dia dihantar untuk membawa wang kepada Paulus di penjara daripada Filipai. Dan apabila dia sampai ke Roma, dia menjadi sakit dan hampir mati. Dan nasib baik dia tak matilah, tapi dia sambutlah. Jadi dia pun pulih dan Paulus beritahu mereka bahawa dia akan hantarkan Epaphroditus ini kepada mereka dengan secepat mungkin. Okey, jadi Paulus menunjukkan bahawa kita harus memberikan penghormatan kepada mereka yang mengorbankan kehidupan demi Kristus. Jadi para mubalik sering pergi ke tempat-tempat yang berisiko dan tidak berbaloi demi Kristus. Ini adalah sesuatu yang saya ingin buat dan saya rasa para katekis juga harus buatlah. Tapi ini semua memerlukan masa dan kewangan juga. Setiap tahun semua katekis harus pergi ke tempat lain untuk melakukan misi. Sekurang-kurangnya untuk beberapa hari. Tak payah lama, mungkin 3-4 hari atau mungkin hari Jumaat hingga hari Ahad ke hari Isnin. Dan cuba melakukan apa yang Yesus melakukan dan buat heningan atas pengalaman itu. Memang unik ya. Kita akan rasa bahawa kita pun boleh digunakan oleh Allah untuk membina kerajaan dia. Okey? Jadi inilah yang dikatakan oleh Paulus, pengorbanan dan usaha mereka harus dihargai dan dicontohi dengan rasa syukur. Jadi dunia selalu memberi penghormatan kepada mereka yang bijak, cantik, kaya dan berkuasa. Jadi siapakah yang patut diberikan penghormatan oleh gereja sendiri? Apabila kita melihat seseorang yang melakukan sesuatu di gereja, siapakah yang kita harus puji dan memberikan sokongan atau hiburan? Okey, jadi habis. Bab kedua kita telah habis. Jadi bab kedua ini penting. Yang paling penting di antara 4 bab adalah Paulus meminta kita untuk menyedari bagaimana Yesus menyayangi kita. Kemudian Paulus mengatakan cara Yesus datang untuk menyelamatkan kita dan bagaimana kita harus teruskan segala usaha yang kita lakukan untuk bersatu dengan Yesus. Dan terakhir dia bagi 2 kesaksianlah bagaimana Timotius dan Epaphroditus itu melakukan apa yang Yesus lakukan. Mereka mewakili ajaran Paulus pula. Okey. Jadi hari ini untuk soalan untuk renungan kamu. Yang pertama adalah setiap kali apakah perasaan saya setiap kali saya melihat salib Yesus? Mengapa? Jadi salib adalah lambang kemenangan. Kematian Yesus adalah lambang kemenangan. Jadi setiap kali kita melihat salib, apakah perasaan kamu? Mengapa? Yang kedua adalah bagaimanakah saya boleh meniru kehidupan Yesus dan menjadikannya cara saya? Bagaimanakah saya boleh menjadi lebih seperti Yesus? Dan yang ketiga adalah daripada pengalaman anda, ini daripada aspek atau pelayanan kamu, siapakah contoh yang orang yang melayani dengan sukacita? Jadi pada pendapat kamulah, kamu kalau ada bekerja dengan orang lain, siapakah yang kamu akan kata orang ini memang melayani dengan sukacita? Jadi kamu tahu orang ini memang dia setia, orang dia baik dan dia layan dengan sukacita. Kenapa? 3 soalan. Satu adalah mengenai salib. Setiap kali kamu melihat, apakah perasaan? Mengapa? Yang kedua, bagaimana boleh meniru kehidupan Yesus? Yang ketiga adalah siapakah model atau contoh untuk melayani dengan sukacita? Okey, sekian. Terima kasih.